Dalam surah Al-Baqarah ayat 183, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman nang artinya, "Wahai orang-orang nang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana yang diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa." Di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajak orang-orang nang beriman agar melaksanakan puasa dengan menyatakan bahwa puasa adalah suatu kewajiban nang mudah dilaksanakan lagi dibutuhkan oleh manusia. Tapi pada ketika puasa itu betul-betul karena memang iman yang Dalam surah Al-Baqarah 183, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman nang artinya, "Wahai orang-orang nang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa." Di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajak orang-orang nang beriman agar melaksanakan puasa dengan menyatakan bahwa puasa adalah suatu kewajiban nang mudah dilaksanakan lagi dibutuhkan oleh manusia. Ini mengisyaratkan bahwa sebenarnya berpuasa adalah satu kegiatan yang sangat baik, sehingga siapa pun yang memahami hakikat wan tujuannya, maka pastilah akan meyakininya. Demikian disampaikan Ustadz Zainal Arifin dari kantor Kemenag Kalimantan Selatan dalam tausiahnya di gelaran silaturahmi wan buka puasa bersama dengan Insan Media Kalimantan Selatan di kantor OJK Regional 9 Kalimantan, kamarian Senin 28 Mei 2018. Sedangkan mengenai bentuk puasanya, ujar Ustadz Zainal Arifin, adalah meninggalkan seluruh perkataan, yaitu di antaranya meninggalkan perkataan dusta, karena kepalsuan, kebohongan atau hoak bukanlah hal yang mendatangkan maslahat. Sikap Islam dengan tegas wan jelas melarang hoak atau kabar kebohongan. Ustadz Zainal Arifin memadahkan, Allah Subhanahu wa Ta'ala menegaskan dalam Al-Quran, siapa suka menyebarkan berita bohong, maka baginya siksa nang besar. Qala zur wa amila bih itu harus betul-betul ditinggalkan. Nah, kaitannya dengan media, yang media sosial utamanya, yang berita-berita hoax gitu. Nah, orang tersebut sesungguhnya dia akan mendapatkan dosa. Mendapatkan dosa sebab apa? Apa yang disampaikannya itu ternyata tidak benar. Padahal Nabi mengatakan, "Man lam yada' qaula zur," barang siapa yang tidak bisa meninggalkan kata dusta, maka sia-sialah puasanya. Jadi tidak bernilai, hanya sekedar menggugurkan kewajiban. Ada apa tidak yang begitu? Kadang-kadang ada, ya kadang-kadang ada. Apalagi di medsos, ya tinggal apa namanya di HP. Kadang-kadang teman-teman ini kadang-kadang macam-macam lah, macam-macam. Nah, hal ini artinya bagaimana supaya kita sama-sama lah bisa menghindari itu. Kalau memang ada berita-berita hoax yang masuk di media yang kita punyai, di HP, ya, di HP smartphone yang kita punya. Jadi itu, apalagi kalau sudah kita bisa menduga bahwa ini hoax, ya tentu tidak perlu kita sebarkan. Karena berakibat fatal. Tidak saja bagi ini, bagi orang yang bisa disebutkan, misalnya apalagi nyebut nama orang dalam berita itu, tapi bisa berakibat bagi diri kita sendiri. Karena akan melanggar nanti undang-undang IT, ya kan? Sanksinya pidana itu. Sementara itu, Direktur Pengawasan Lembaga Jasa Keuangan OJK Regional 9 Kalimantan M. Nurdin Subandi mengucapkan terima kasihnya kepada semua insan media yang hadir di acara silaturahmi ini wan mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kegiatan ini juga diisi dengan sholat maghrib berjamaah.